guys, sinadya ko ito guys na ako ang mag-cut guys para meron na akong pang content guys. So sa lahat ng mga subscriber at follower ko dyan, shout out sa inyong lahat guys. Maraming salamat sa pag-support sa ating Facebook page, sa ating YouTube channel. Shout out pala kay Jeremias de la Cruz, Sito Dumo, Giancarlo T. Magila, shout out. Shout out kay Kubin, shout out Kubin. Mga kaibigan natin dyan guys, shout out sa inyong lahat. Pero guys, dali na dire sa ako padulong, papislit ako sa imong humok nga ilong. Nakagigil kay grabe ka cute, magpangita ko sa imong kahumot. Dali na dire sa ako padulong, naming apisliton kay humok og ilong. Dalag sa ong babae, dili magkabitin, puno ganduman na lang among mga bandi. Dili siya idlas, dali ra nga dakpon, dili ka masagpa kung imuhang hagkon. Dili istrikta, mapahiyomon, andam nga mo kuyog kung imong kuyuron. Dili siya laog, dili siya dalo, kung imuhang yoon kay di masuko. Andam siya muhatag sa imong kalipay, sulbad ang kahidlaw kung siya kasabay. Dali na dire sa ako padulong, papislit ako sa imong humok nga ilong. Makagigil kay grabe ka cute, magpangita ko sa imong kahumot. Dali na dire sa ako padulong, naming apisliton kay humok og ilong. Dalag sa ong babae, dili magkabitin, puno ganduman na lang among mga bandi. O baby dali na, ubanta sa amua, aron nga malingaw ta, magtanaw ta og salida. Dili sa ko sa aksyon, gusto ko og romansa, timing kita ra diri maong dako ta og tsansa. Nga magpabuhagay sa tinguha sa kalag, lawas nun natong kahidlaw ug gamhanan nga huwag.
dili ra bataminyo paminaw na ko sala ni humanon sa ninato unya magdungan tag sore mingaw ang palibot ang madungog ra kay plok-plok banat sa kumbati samtang wala pay nanuktok maminaw sa kasikas kay basinta ug masak panadto sa ta sa langit kakatrira atong sakyan dipinsa lang takay hadlok pa kog obligasyon lisod ng masipyat nga wara patay relasyon dilipod ko tarong pareho tang makasasala pag-ilis na diha kay humanat ta purya gaba dali na dire sa ako padulong papislit ako sa imong humok nga ilong nakagigil kay grabe ka cute magpangita ko sa imong kahumot dali na dire sa ako padulong